es otro video de... Los se fueron y en... ¡Tour! Pues empecemos. Entonces, miren chicos, quiero intentar meterme aquí porque sé que es posible. What the hell? Miren, aquí, no se preocupen que el misterio de que hay acá arriba solo hay puro negro. Are you sure about that? Salto encima de él, no me deja pasar. ¿Ok? Ahora el problema es como salgo. Una hora después. Salí todo mal. ¿Tienda? ¡Oh, miren! Este es... ¿Ah? Aquí es esto. Jesús. Figura. ¿Tienda? Timothy. Una eternidad más tarde. ¿Cuál es? Screech Head. 3 días después. Spartan Noob. Emotional damage. Ajá. Hello, it's me, Mario. Me uno. Bien, estamos todos. Y... Vamos a comprar de todo. Me compré todo, ¿vieron? Me quitó un dineral. Ahora tengo 418 y tenía 718. Así que no se preocupen. Y no lo tienes que comprarlo en la tienda así. También lo puedes conseguir en el juego cada vez que mueres. La vieja confiable. The perimeter's quiet. Yeah, a little too quiet. Ya vieron. Tengo miedo, me da mucho miedo. Es importante hacer el sonido. ¿Qué? El oro creo que no sirve para nada. Vámonos. Si me sale de araña tienes que ponerte loco y hacer esto. Esto se va a poner feo. Uy. No sabía. Ah. Le pido disculpas por haber dudado de su talento, señor mago. ¡Vámonos! Yo por ahí no paso. ¡Uy! ¡Ese era ojos! Está por aquí. Debe Podría ser el fin, Claro. Grande Araña. Ay, me quitó un montón de vida. Siento, mi mentor, te he fallado. Te he fallado. No lo vi.
¿Dónde está la puerta? ¿Dónde? ¿Dónde es? Ah, está bien. Dice que nos vamos. Dice que nos quedemos juntos. Wow. Vámonos. Ay. ¡Ay! Ya, vámonos, Tefi, vámonos. Nico. No sabía que se podía mover eso. ¡Wey! Espera, ¿qué? ¿Cómo sobrevivieron? ¿Tienen todos vida? What the hell? Revivieron. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Debieron haber revivido. Me curé. ¡Corre! Esa la ganaron. Okay, let's go. ¿Qué tal? Es para casos difíciles. Es para casos fáciles. Oh, hell no! No le pongas ahí. 6 hojas y media después. Orange. Hide. Ay. Oye, ¿por qué? What the hell? Ah, ¿quieres pelear? ¡Oh, ya! ¡Ya! No, perdí. Bueno, lo intentamos. Me voy a ir yo solo. Estoy afuera. What the hell? Adiós. Pero si yo no estoy ahí, ¿qué pasó? ¿Pero qué ha pasado? Tengo que comprarme de todo. Solo quiero meterme en una partida solo para practicar. Porque siempre muero en sí. Solo llegar una vez a figura porque tenía doble vida. Yeah, boy. Dame una linterna. Dame en mi cuarto. Pues tengo una linterna. Ya me dio de todo. Hasta llévese a mi cuarto. Pero me las quitó. Are you sure about that? Usa la batería para cargar tu linterna. Genial. Vamos. Qué suerte me había tocado. Usa la batería para cargar tu linterna. Baterías no incluidas, decía la linterna.
Que no cunda el pánico. March, contrólate. Una hora después. My God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Wait. Everybody calm down! No! Escondo. ¿Qué está pasando? Ya. Vámonos de aquí, vámonos. Ay. Se ve peligroso. Está asustado. ¡Está asustado! Ya viene. ¿Quién anda ahí? ¿Amigo o enemigo? Amigos, tío, somos tus amigos. Bye, have a great time. Casi me atrapa. ¡Yo por ahí no paso! Ya vi la puerta, es por frente. Wait a minute. No te voy a ver. Who are you? Te voy a dejar en paz. Bye, have a great time. The Eye of Sauron now turns to Gondor. He senses the ring is close. Miren en la esquina. Se ve Now that's a lot of damage. Les dije baja vida. Uy. Y esa araña me dio buen susto. That was a close one. Miren ahí arriba. Se ven los ojos. Nope. Ay. I'm in danger. Acá. Let's watch some crazy stuff, yo. Vamos. Jeez, Rick, oh my God. Hey, wait a minute, Rick. I thought this was a commercial. What's going on? I mean, Don't worry about it. Let's just see where this goes. Oh my God, it's still the commercial. Escóndete. Ya viene, miren. Ya. Vámonos de aquí, vámonos. Uy, ahí se veía. Bye, have a great time. Nos salvamos. Puerta 20. I'm in danger. ¿Puerta oscura? No. No, es la lluvia. ¡Qué bueno! ¿Y ahora quién podrá ayudarme? ¿Tú? ¿Yo? Sí, tú. O sea, yo. Déjate de bromas. ¿Quién eres tú? Yo soy tú. Oh.
¿Ok? Esto es fácil. Well, that was easy. Yeah, a little too easy. Yeah. ¿Estás tú solo? Sí, me metí en una partida de 1. Para que no me quitaran los lugares de escondernos. ¿No te da miedo? No, no me da miedo. It's Raph. Yeah, a little too Raph. You guys. Parpadeó, parpadeó. ¡Oh, cielo santo! Lo he visto todo. ¿Tienes Rush? Sí, es Rush. Se dio la sonrisa. Esa cara. Ya te lo sabes, ¿no? 27. 28. ¡Un ojo! ¿Qué hacen los ojos? No sé nada, pero nos dicen que estamos cerca de Zeke. Ay, no. Esta es la puerta 29. Si te quedas mucho tiempo, te atrapa Zeke, ¿no? Si no te mueves, ¿te atrapa alguien? No puedes pararte cuando estás en Zeke. No, pero ahorita. Mueves la cámara para poder moverte. Pero aquí todavía no está Zeke. Solo hay ojos. Ureba. Entre más ojos, más cerca. Y si parpadean con ojos, no pasa nada. No viene Rush y tampoco viene Ambush. Ay, Dios, qué feo. No está feo. Aquí está Zeke, en la 32. Correcto. No, tengo que irme muy enfrente para que empiece. ¿Me apuré? Voy a usar las vitaminas para Zeke porque me dan mucho impulso. ¿Nani? お前はもう死んでいる。 My God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! What? ¿Nani? お前はもう死んでいる。 Choqué con la planta. Se acabó. Todo. Todo, todillo. Es que tienes que mover la cámara para moverte. Estás muerto. No. ¡Mira! Se atoró. Vamos a verlo de nuevo. A ver. Aquí quedé yo. Me mataron. 30 runs para revivir, pero no puedo. Ya no desapareció. Pues hasta aquí quedó todo el video, chicos. No olviden suscribirse y darle like. Pues hasta la próxima.